Atsɛɔ mi Julius Tetteh Nartey. Mitee Ghanatta College of Arts, migbe naa the year 2003. Yeah, bei pii lɛ mɛi wieɔ akɛ Gamɛi ji mɛi ni titri feɔ art, shi masumɔ ni ma disagree because art lɛ, art ja. Ni kɛjɛ biɛ aahu kɛyagbe Northern Region, mɛi pii ni feɔ art. Ni ji amɛsuɔmɔ nii aloo amɛnina nitsumɔ ni amɛfeɔ kɛ supportɔ amɛhe kɛ amɛ community in different ways. Ni nibii pii yɛ art mli, moŋ, anɔkwale nibii pii yɛ art mli. Jeee ni drɔmɔ pɛ tamɔ bɔ ni wɔnaa nɛɛ. Ayɛ so, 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 so many fields ni kɛ bo as an artist, aloo ekolɛ o choose akɛ obaafee, obaakɔ art as a career, obaanyɛ ofee from art therapist, from architect, from a fashion designer, all the way to you being a fine artist or a muralist, tamɔ nɔ ni nyɛnaa ni wɔfeɔ nɛɛ. Hewɔ art lɛ, it's not solely for wɔ Gamɛi, but then for mɔ fɛɛ mɔ ni hiɛ nakai skill lɛ.